aking bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, darapo sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa mga dekalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Lucy Sparcia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA. Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato, and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Vatican Band and Architect, owned and managed by Honorable Batik Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur. Erwin J. Villano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Quiapo and family of USA. FX Lights and Sounds, owned and managed by Johnny Scuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kupatungin pa siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kupatungin pa siya. Hello,
Fit and Confident Polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon ng ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari na makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo na sa darating na eleksyon 2025, vote wisely. Muli, ito ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Wisely. Mga karonda, madangog na sa programang Parreta Asin Platica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica ni Philip Paracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Lugabos. Pet sa 27 nakita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Miyerkules.
Sa iba niya to sa lado technical, si Chab Vinaobra. Sa information, si Dun Cabrillas. Duman sa transmitter, si Chief Pest, Jimmy Guanzon. Naribahan na naman po kita digdi sa programang Barretas in Platica sa laog ni na halos sarong oras na presentasyon. Kumusta man sa mga paraan tabay niya to, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, digdi sa siyudad kan Iriga, Zinman Rinconada area, dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Good morning kay Sir Jerry Navarez na LTO Chief dyan po sa Ligao City. Ay, grabe man pala ang naging danyos ka na mga drainage dyan po sa Banwaan ka na Pulangi. Mismong dyan sa National Highway, talagang mahihiling mo sa mga nagkagarabang drainage. Pero an trestidig dito, an mahihiling mo, mayo lamang ni Sarong Kabilya. Kaya ba kung makangalas ko na bigla na sana pong mga nagkakaraot, nagkakatiriripak an mga drainage, kumbaga garo bigla na sa nang lubog. Yaon pati sa mga gilid pa kanuma, siyempre ano man ang sarig kayan. Yan mismo po sa National Highway dyan sa Banwaan ka na Pulangi, itong Pasiringon dyan sa may Banwaan kan Uwas. Talagang interong baragsak so mga drainage. Saka ini pala ng mga tinampungon niya ng mga panahon. Dahil kita mangalas kung ano yan ta piggagaraba. Ang duration sa napalan kan tinampungon niyan 5 years. Kaya pag abot ka na 5 taon, gagabao na naman. Nganing igwa na naman panibagong pundo. Yaon po dyan na korupsyon. Bakong araw kan mga panahon, talagang ang garantiya kan sarupong proyekto. Maging tinampo yan o ining mga tulay. Talagang mga garantisado ang pakagibot, kung pirang taon ang binibilang. Pero ngunyan, maski nga ni marhay pa na tinampo, gagabao na, basta aabuto na ka itong 5 taon na duration kana sarong proyekto. Yan po ang dipisil, kaya nga ni ang mga tinampungon yan, mga malasado ang pakagibo. Halos, dahil pa nga na 1 taon, mailing mo, nagtuturukal na ibabaw. Tapig pa para sa bragan sa napunin, mga purong simento. Kaya madalion magkagarabaan na tinampungon yan pong mga panahon. Kunday pa raraot, siyempre, mapanibagong pundo basta matapos na ang 5 taon na duration ka na pakagibo. Kumbaga, grabe po ang ginagastos ka na sa tuyang gobyerno digdi sa mga proyektong ini. Samantalang mayo man garantiya ang mga pakagibo. Kumbaga, grabe po ang sinasayang na kwartakan sa tuyang gobyerno. Dapat may warranty man lamang pag abot din 10 taon na sarong proyekto ang pakatinampo. Di maray-rahay man sa mga kababayan niya to. Hindi ini po ang problema kan gobyerno niya to digdi sa satuyang nasyon. Kumbaga, tinutuod ninda na arog kaya nan magkaharaman na proyekto. Ano rin mababaguan na pasistema pag arog po kayan.
Siyempre, dapat mag-ibuninlay ang kongreso. Bakong arog sa nakayan ang duration kan tinampo. Tapos, ang nangyayari pa, pigpapara guruntingan ang pundo. Bako uman makangalas kung na nagkakaharaman ng mga proyekto digdi po sa tuyang nasyon. Mga ampaw, malasado, grabe ang SOP inahagan. Tapos grabe ang inaagihan kan pundo, maabot man so pundo kan sarong proyekto, gasino na sa naman. man po ang makaturutristing nangyari sa sarong lola dyan sa probinsya ka na Albay. Dahil na nakaabot ni na buhay sa hospital ang sarong 62 anyos na lola matapos magtama sin matusok ini sa iyang liog. Dan dakulang bubog na napasa sa salming o windshield ka na sarong trimobile. Matapos na mag-angat asin magbagsak kan steel plate na nakatakop sa labot kan tinampo ka na agihan kan dump truck na pagsasadiri kan 2nd Engineering District Office ka na Department of Public Works and Highways duman sa Sorsogon sa bypass road ka na barangay Kugon sa siyudad kan Legazpi, Albay. Kasud man pagkahapon. Pinag-maut pa man ko tandaraon sa Legazpi City Hospital ana duguan na lola residente ka na barangay Bugtong. Pero dahilan sa masela na kamugtakan kaini ang pinaglipat duman sa Bicol Regional Hospital and Medical Center
alagad pig deklara nga dead on arrival. Sa report, pasado alaw na nin hapon kana binabagtas kana trimobile na sakay ang biktima kaibahan an sa rupang 50 anyos na babaeng pasahero sa kalabaan kana bypass road. Presenting nakasabatan kana trimobile sa naunang bita ng tinampuan na dump truck na pagsasadiri kan DPWH Sorsogon asin pinagmamaneho ni Noel Mallorca kan aksidenteng maagihan kan truck na kargado nin baybay an steel plate na nakalatag asin nakatakop sa labot kan tinampo dahilan para magangat ini sa kabuminagsak sa windshield kan trimobile. Sa kusog kan impact an napasaan sa Yalming asin tuminalsik an matarom na bubog sa liog kana biktima na dahilan kana sa iyang amay na kagadanan. Kaya ingat-ingat po kita ta kung arog kay ni di malas so kinaabtan kan sarong lola dyan sa probinsya kan Albay sa Legazpi City. Na mga panahon talagang maririsamo. Nawa nagdadangadang nan kapaskuhan, kulang an mga parol. Tapos ining mga Christmas light. Yan po an naobserbaran ko na talagang an mga kababayan niya tungo niyan. Grabe an pagtipid. Kumbaga darakan na mga uminaging kalamidad sa tuya. Kaya pagbuhay kan ibang mga kababayan niya to talagang hard life. Kumbaga imbis na ibakal kaining mga Christmas light o mga dekorasyon sa Pasko unya na Disyembre na iniisip po kana sa tuyang mga kababayan ibakal na nin mga gamit sarong o kaya itong mga pagkakan. Tapos mga ginagamit sa pang-ural daw na pagkabuhay. Nangon yan, grabe na po, kamahal ka na presyo kan mga barakalon, ultimo nga ng sili, dyan sa merkado publiko kan irga, makmong itong darakulang sili. Nag-aabot na sa 400 pesos ang kada kilo. Kaya ngana na po, pag-arog na kayan ang presyo kan mga binabakal niya to. Kumbaga dahil na kita magparasili pag-arog kayan. Hindi maluya man bagaan lasa kung gulay na datong mayo nin siling darakula na giniris. Saan mga luto nakaugalian na kan mga Pilipino na talagang binubugta kanin sili. Kunyan ang presyo man kan karning urig 320 na ang kada kilo. Para atanganing binagyo na o ipig para pamahal pa man so presyo.
Tapos sasabihon ang rason ESF ay pambihira man ang mga paratindanin karning uring. Tigdi po sa tuyang lugar. Ani sa sarong kapitana dyan sa Banwaan kan Baaw. Ay nagbabakal nin karne dyan sa Banwaan kan Baaw. Takamahal man nga kan presyo kan karning urig digdi sa Baaw. Duman nga ako nagbabakal sa Nabwa. Pambihira niya ako. Asa naging patadtaran kan mga paratindanin urig. So ESF. Kaya so mga para bakal man, yun ang tinataraga-taga. Ngunya na panahon. Minsan, dahil maintindihan man ang mga negosyanting Pilipino. Nga ni kitang inagihanan kalamidad, ang iba man, paalabaw pa kung mga magpresyo. Yan po ang dipisil na panahon ngunyan. Kumbaga, saro yan sa dahin nababago ang mga pag-uugali. Kan iba po mga negosyante sa tuya na iba, mga mapagsamantala. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kumusta man dyan po sa grupo ka na si Toda. Amigo tang tricycle operators and drivers dyan po sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Man kay Reverend Father Boboy Abanyo and Cora Paroko kana Our Lady of Miraculous Medal Pares ka sa mga pag-iriba niya itong Lee Minister yan sa naunang bita ng parokya. Hoy, digdi man po sa siyudad kan Iriga, dahil na baga natatapos ang pagpara repair kan mga linya nin tubig kan Prime Water Iriga City Water District. Nya ako ano na ni? Halos paglaog kan Prime Water sa Iriga City Water District, sige na sana ang repair kan mga linya ninda. Kumbaga nagparadakol so diferensya kan Iriga City Water District paglaog po kan Prime Water. O, dyan nga ni sa may tangod kan Margate Building, igwa na naman ba dyan pigkakalot. Nagre-repair na naman. Hanggang noarin ang mga patrabahong ini. Kan Prime Water, Iriga City Water District, tapos nagpaparaluya po ang serbisyo. Ano ang nangyayari ta? Ultimong dyan sa Barangay Santo Domingo, mayo na dang supply na tubig. Kaya ang iba re-relipat na naman sa Barret Waterworks. Ay pambihira pag-arog po kayan ang pasistema, ang serbisyo kan Prime Water, Iriga City Water District. Ano ang gigibo kan mga board of director, ang chairman of the board pati dyan, si Reverend Father Tito Oliva. Pero kulang ang bendisyon ni Father sa tubig. Ano yan taday napapakarhay? Yan po ang dakulang kahaputan. Naglalaom sa mga kababayan niya to, mga konsesioner kan na Prime Water, Iriga City Water District na mapapakarhayan na serbisyo sa joint venture. Mas lalong nagpararo lugod po so serbisyo kan Prime Water, Iriga City Water District digdi sa siyudad kan Iriga. Anong nangyari sa manehamento? Duwa na nga ni lugod ang manager. Iba so manager kan Iriga City Water District, iba man so branch manager kan Prime Water.
dapat pakarahayon lugod ang mapakarahay lugod ang serbisyo taduwa na nga ni ang manager. Lalo lugod nagpapararoro. Yan po ang problema na inaatubangon yan ka na Prime Water, Iriga City Water District. Kaya perming inuuran po ng mga reklamo. Dapat pakarayon induan sa indong serbisyo ta masakit pag-arog kayan. Aranihon ang Barangay Santo Domingo digdi sa Iriga City Water District tapos mayo na lugod supply na tubig. Ano ang nangyayari sa manehamento pag-arog po kayan? Tapos pag pinapasadaan pati kan mga membros kan media halos harabo ng magtararam dyan sa Prime Water, Iriga City Water District, sige na turok duan. Kaya duman nga sa branch head kan Prime Water. Dapat isabi nindo kung ano talaga ang problema ba kung pagpara taguon nindo hain talaga ang problema sa sinambit ng water district digdi sa syudad kan Iriga. Grabe po ang naglalaom na mapapakarhay darakan joint venture. Bagay bako man yan makangalas na ang mga joint venture na ini mas lalo lugod na minapalpak. So dyan nga ni sa Banuan kan na buhayo man giraray. Taklaon man giraray sa tubig. Yan triste digdita. Nagpaparaluya lugod ang mga serbisyo pag nakiki-joint venture. Kung iisipon kaya, pero pigpapara gatasan sa nakan mga darakulang water provider.
Napilarman na Pwersa Armada kan Pilipinas kidating Presidente Rodrigo Duterte na untukan na sinda matapos mga puda nan huri na maghiro an hukbong sandatahan kan nasyon tanganing marisolveran na fracture o napasang gobyerno ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pambihira ano ito napasaanan gobyerno ni Marcos. Alagad, antes po niya itong ipadagos yan. Resibihan niya ito ang report. Halay sa luwas. Field Report! Nasa linyaman si Karondang Raquel. Pasok. Salamat sa bipilit. Haray natin sa imasin sa gabos sa nagatabay sa labas sa imong programa. Sa po yung heras na informasyon sa lang lokal, portigelo po niyan, ang Department of Agriculture o DA Bicol na urong pagmapahiwas sa mga kadiwas store sa nasyon. Particularmente na isa yung Bicol na nag-aalok ng barato at kalidad na agricultural products sa publiko. Kung makikirumtuman kaya ka dito ng piling sa pagbukas ng kain binuting kadiwa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ipigsabi mismo ni Agriculture Secretary Francisco Bilaunan Jr. na target kang Marcos administration at kang DA niya na makapagpatindog ng 260 kadiwa outlet sa ikaduwang quarter ng taong 2025. Nakalinyada hindi na target ang 500 na kadiwa store sa bilog na nasyon. And pala pa kayo na magdukal hindi sa yung Bicol Tabi karon the Philip sa pagbisita man ni President Marcos Jr. hindi sa Bicol Region, particularmente na naman sa isang probinsya kang Catanduanes, sa probinsya ni Albay at sa probinsya ni Camarines Sur. Ipromesa yan, masurog pagmadapon ni President Marcos, ipromesa kayo ni karon the Philip sa magbisita, hindi sa yung Bicol na promesa ini na mamok na panig kadako ng mga kadiwa sanctors o na exist yung Bicol tangani makatabang sa lagi kang paraungan na grabe na apektuhan ng magkasunod na bagyo na nag-agi hindi sa yung Bicol. Katakot kang dati karon ng Philip, ipigpuntungon yan kang Secretary kang Department of Agriculture ang itniin ni Adati Kauto sa tuyang Presidente para sa target kay ni sa taong 2025 may magutom ng mga Pilipino kung bastante ang mga produkto na mababakal niya itong barato sa labos sa mga kadiwa outlet sa iman na lugar hindi sa Pilipinas. At inasabihan na niya ito karon ng Philip, partikularmente na mga kababayan natin Bicolano para kung madadagdagan talaga ang mga kadiwa centers sa iman na lugar hindi sa Rio Bicol. Mantag-ibig nga sa rin kunada, may napakitang informasyon, nagmamawot man na magkaigwa yung kadiwa centers sa nga sa mga kababayan dahil na magpasirin dyan sa banwaan ng Pili, Camarines Sur. Dahil sa pinaheras ng informasyon sila lokal, alikati sa Kuya Education para sa RTN, CKI Radio Ronda, Nakal Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya umayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas na Kalo Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening, hand spa with manicure, oriental whitening, foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSB Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases, makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal ng usok na dulot ng pagsisika, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iwan na lang kitang 12 minutos antes po kitang magpaaram. Sabi ka na Pwersa Armada ka na Pilipinas, there is no need for loyalty checks. Our Chief of Staff has already stated that he trusts that its soldier will perform its mandate accordingly and remain professional. Ana samuya pong loyalty sa bandera kan Pilipinas sa sinman konstitusyon, and we adhere to the chain of command, sabi ni AFP spokesman Colonel Francel Margaret Padilla, na ipinipirit pang parte man sa nakahaging military adventurism o kudita. And Armed Forces of the Philippines is a non-partisan organization, as our Chief of Staff General Romeo Browner Jr. has already stated. Our Armed Forces of the Philippines is united and professionals, pahayag pa ni Padilla. Sa iyang mensahe, kan nagtalikod na banggida ay mandirektang sinabi ni Digong na magkudita ang militar laban kay Presidente Bongbong Marcos. Asin pasabot sana na susuportahan pa man ang nawawalat na 4 na taon na termino kan administrasyon ni Marcos dahil ta sautan subot tining adik kan chief executive. So with all these things, sir, we respectfully request that we are shunned away from political issues, sigon pa ki Padilla. Maray nganing ang Pwersa Armada kan Pilipinas, panuman ang mga isip. Hindi kayang pamilya Duterte, paribong man ang mga style. Ay mo man maintindihan ang mga dalagan kan otak. Pero milita mayo na sinda sa posisyon ang ginigiribo magparapagulo. Tapos ang kongreso man magulo man. Kaya ang problema digdi sa tuyang nasyon na ang trabaho kan mga congressman ngaro mga investigador na baga, imbis na gampanan sa paggibunin mga lay, kanina atuman magpara-investigar na sana kung ano-ano. Sa iba pa niya itong barata, nakatabang man subutan Pantawid Pamilya Pilipino Program sa pagpapababa kan bilang kan mga hoben na nagtatrabaho. Sigon ki Quezon City Representative Marvin Rillo, nagbaba ni 26% ang bilang kan mga kaakian na kaipuan magtrabaho, tanganing itaguyod an sa indang pamilya sin maglaog sa eskwelahan an mga ini.
Dahirarom ka na purpose program ang mga aki sa sarong pamilya na benepisyaryo kan purpose iyon dapat nag-aadal tanganing magpadagos an nare-receiving o magpadagos ang nare-receiving ayuda. Asin tanganing mas mainganyo ang mga kaakian na maglaog sindaan tinawaan ni Rillo nin uniforme, sapatos, bag asin iba pang kinakaipuhan na school supplies. Sigun man sa Philippine Statistics Authority ang mga kaakian na edad na 5 sagko 17 anyos nagtatrabaho iyon nabawasan in 26% o naging 1.9 milyones na sanaman halis sa 1.48 milyones kan nagtalikod na taon 2022. Para sa 2025 may nakatagamang 114.2 billion pesos para sa purpose program kung saan 4.4 milyones na pamilya ang benepisyaryo. Ang mga benepisyaryong pamilya iyon makakaresibin ng 300 pesos kada bulan sa laog nin 10 bulan sa lambang aking naka-enroll sa daycare asin elementarya. 500 pag naka-enroll sa junior high school, 700 pag naka-enroll sa senior high school, asin 750 kada bulan sa laog nin 12 bulan. Para sa health and nutrition aid, 600 pesos sa bulanan na rice subsidy. Mantang pinagpatanidan man ang publiko kontra labubo o tumblers na may toxic lead. Nagpatanid man ang Anti-Chemical Pollution Advocacy Group o ining EcoWest Coalition sa publiko laban sa mga stainless steel tumbler na may disenyong labubo karakter. Sigun sa EcoWest, tulo sa anom na tumblers na sa indang nabakal sa kantidad na 275 pesos ang kada saro. Iyo ang may laog nin o dakul ang laog na lead content. Kaya dahil palang dapat kayo ni magbakal kayo ning mga tumbler na tabubo na kumbaga nganaan na ibinugtak na lead content. Dumanman sa Casoreco 4 dyan po sa Partido area halos 97% naman ang power restoration kan Camarines Sur Electric Cooperative o Casoreco 4 matapos ang paghagupit kan super bagyong si Pipito. Sigun ki General Manager Engineer Renato San Jose, subuot fully energized na ang North Coastal kan Lagunoy. Nagkapirang beses man nagpadara nin team duman sa Garche Torena. Tangon yan ang banwaan kan karamuan na sanaman anday pa napapailawan kabus. Karayo kaya kay ni asin sa grabing danyos dakol man ang kaipuhan na i-clear asin pakarhayo ng mga linya. An karamuan katanduanes kung sain naglandfall ang super bagyo. An halos magkarani sanaman ang dagat asin pag-ultanan. Naghagad naman in dispensa si San Jose sa probinsya kan Catanduanes sa siniba pang mga kooperatiba dahil ang taday man sinda nakapagpadara ng tax force kay puan man kayaan personay sa nasasakupan tanganing day ng mga pa sa diklom ang mga residente. Ini man ang mamundong barata duman sa siyudad kan Naga. Dakol ang mapanghusgang nilalang ang perming pinagkukumparar ang siyudad kan Naga sa probinsya kan Camarines Sur. Alagad sa nangyaring kapalpakan kan AKAP payout. Di mo mahiling na puro yabang talaga ining sa alkalde kan Naga dahil anta simpleng payout na sana anday man kay ni naasikaso nintultol ay pambihira mayor ligasyon.
Ultimo ang mga staff ni Speaker Martin Romualdez na dakulan na sa dahilan sa palpak na sistema ni Mayor Ligasyon. Amay na nagpilan kadakol na tao sa GMR Coliseum alagad pinagpahalat niya sa naman ininin haloy. Tinuunan ang programa udto na pera pa duman mayo pang tultol na proseso kung paano ipaparte ang distribution. Warak asin dahil man napapaboran asin nagkapira sa naman subutan nabibiyayaan kan ayuda ay napangyayari sa sobrang hilig na ikumparaan pamamayo sa siyudad kan Naga sa Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur digdi pa sa payout ninda iyo an hiling-hiling nan kapalpakan asin kawaran ninda nin sistema. Sa siyudad kan Naga halos na sa 10,000 sa naman ang resipyente alagad natapos ini alas 2 na nin mag-umagahon pambihira. Pinagapahalat, ginutom pa ang mga recipientes, mayo man pinanaong pagkakan ang City Hall. Niandras na ang probinsya ng Camarines Sur, igwanin nakapila niya nasa halos 11,000 na recipiente pero natapos tulos nin amay. Asin alas 5 nin hapon, natawanan gabos na nagpila, may pa Jollibee pa, asin guto pa para sa mga gutom na recipiente tanganing talagang sulit ang kapagalan ninda. Mayong aberya, mayo manin abala, gabos ninda nag-uling, maugma. Kung sa kumparahan sa naman, iyo sana all talaga. Arog kaini ang sistema sa Kapitolyo kaysa man siyudad kan Naga. Nagpalat ninsagkod aga. Agad mauli pa, nag-uruli pa nin luhaan mayong kwarta dahil itong akap na para sa inda iyon na paduman sa lado kan suportadores. Mayor Ligasyon ay sistema. Nag-arog kan Santissima. Erak man kay Mayor Ligasyon pero pinapanganaan naman Naku ta magpara korumparahan pakarayon sa naan sistema. Halos gabos man may kakundian digdi sa mga pananaong ini maski nga ni sa mga barangay. Pupolitika pa ni ba? Pero inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres. Alado technical si Chave na obra. Sa information si Dun Cabrillas. Duman sa transmitter si Chief Pest di Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong dainsawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.